Hai ripengrang, Rimchaksoa Babilsi vlog-ona da·alde gital recipe ra·ba, dorai aro be·sual maidake songna nanga, hai niangna. Dorai be·sual songna anga ra·jokino dorai, baringgolat, rasun aro be·sual. Anga be·sualko nonge ready ka·e ra·jok. Be·sualko nongna skang minit 5-na sime dona anga. Uni ja·manoha anga iko nonge ra·a. Ia nibo. Hai ru·utgija video-ko start ka·na. Anga karaio toko dingite ra·gen. Uni ja·mano doraiko bajigen. Doraikode bang·e bajijawa, alamalaha bajigen. Ia nibo dorai baji ong·jok, da·o iko sae ra·na. Anga ontisaino toko rugen. Ia nibo tode dingjok, da·o anga ino rasunko on·gen. Iko gitchak gitchak dake baji ra·gen. Uni ja·mano gipok rasun chamosa anga on·gen, ikoba ontisa baji ka·gen. Jalap gittamko anga nonge ra·aha, ikoba chamosa on·gen. Da·o anga ino moslarangko on·gen, holdi, jira powder. Iko on·e moslarangko baji ra·gen. Da·o anga ino baringgolatko on·gen. Ikoba moslaming mix ka·e ra·gen. Uni ja·mano kariko on·gen. Kari on·eming ikoba ontisa minite ra·gen. Baringgolatko minitna on·gen. Ia nibo mosla baringgolat gimikan name dake minjok, baji ong·jok. Da·o anga ino dorai baji ka·gipako on·gen. On·eming ikoba mix ka·e ra·gen. Da·o anga ino on·gen be·sual nonggipako, ikoba name mix ka·e ra·gen. Ia nibo mix ong·jok. Da·o anga ino chiko rugen. Chiko bang·gija rugen anga ino. Da·o anga iko cover ka·e minite ra·gen. Ia nibo bijakde minjok, menchiba perfect. Da·o ia bijakde mimang chanade ready. Ripengrang, be·sualming doraiko songe cha·ma cha·ja? Cha·ja ong·ode, changsa songe cha·e nibo. Bijak mai rokom taste ong·a, angna comment-rangko janapbo. Da·salni recipe-ko namnika ong·ode like ka·bo, aro comment-rangko janapbo. Da·alni recipe mai rokom ong·a. Da·alni video ino bon·aha, grongtaigen gitalgipa video-na. Nichenggipa sakantiko mitela.